Rahajeng rauh ring kelas 2 nggih, alit-alit sareng sami, ring mata pelajaran Bahasa Bali nggih. Alit-alit sareng sami, sadurung punika ngiring sareng-sareng nguncarang panganjali umat. Om Swastiastu. Nah, inggih alit-alit sareng sami, punapi gatra ring rahinané mangkin? Dumugi kenak lan rahayu nggih. Inggih alit-alit sareng sami, ring rahinané mangkin Bapak akan nggih memberikan materi baru mengenai Sekar Rare nggih. Mangkin sadurung punika ngiring alit-alit sareng sami sayagayang piranti pepelajahan ring rahina mangkin nggih. Né pertama wénten buku paket Mangu Sastra. Né kedua buku tulis lan alat tulis nggih. Yéning sampun, ngiring ngawitin mangkin, Bapak kawitin nggih. Nah, ring Sekar Rare puniki wénten kompetensi dasarné nggih. Wénten kalih, yéning saking aspek pengetahuan inggih punika memahami tentang Sekar Rare dengan bantuan guru atau teman dalam bahasa Bali lisan dan tulis. Yéning ring keterampilan, alit-alit mangda nggih menyanyikan Sekar Rare secara mandiri dalam bahasa Bali lisan dan tulis nggih. Niki pinaka dasar iraga mlajah ring rahinané mangkin nggih, alit-alit sareng sami, ring materi Sekar Rare. Nah, sané mangkin sira uning napi nika Sekar Rare? Nah, napi nika Sekar Rare? Coba buka buku mangkin. Napi nika Sekar Rare nggih? Pirengang mangkin Bapak yang akan menjelaskan nggih. Nggih, Sekar Rare punika adalah jenis lagu nggih, utawi gending untuk anak-anak yang bernuansa permainan. Tembang Sekar Rare menggunakan bahasa Bali sederhana, bersifat dinamis dan riang nggih. Alit-alit sareng sami, Sekar Rare puniki pateh sakadi gending nggih, gending rare. Rikala iraga maplalian nggih, utawi bermain zaman dulu menggunakan Sekar Rare. Nah, né mangkin wénten contoh-contoh Sekar Rare utawi gending rare, wénten Méong-méong, Putri Cening Ayu, Jenggot Uban, Ratu Anom, Juru Pencar, Peteng Bulan, miwah sané lianan nggih, atau yang lain bisa cari di internet nggih. Utawi wénten ring buku paket nika wénten contoh-contoh Sekar Rare. Nah, né mangkin Bapak jagi memberikan contoh nggih, memberikan contoh menyanyikan lagu Méong-méong, Jenggot Uban, Ratu Anom. Nah, mangda alit-alité uning nada punika, Bapak akan memutarkan nggih, memutarkan musik Méong-méong dan bisa dibaca nggih. Nanti Bapak akan memberikan videonya. Méong-méong, alih ja bikulé, bikul gedé-gedé, buin mokoh-mokoh, kerempesan merusué. Méong-méong, alih ja bikulé, bikul gedé-gedé, buin mokoh-mokoh, kerempesan merusué. Jaki majenggot reka, jaki tua mara ya mentik ela. Kaki-kaki tong uda mabok, di betén cunguhé kén di jaguté. Neked ka pipiné bek misi ebok, buin putih buka kapasé. Apa kaki semula kéto, mabulu uling di mara lekadé. Tusing cening kaki majenggot reka, kaki tua mara ya mentik ela. Sami, punika iwau pinaka lagu tembang Sekar Rare nggih, mangda alit-alité uning nggih. Nah, né mangkin wénten tugas mangda alit-alité mengerjakan nggih. Membuat video menyanyikan gending Rare. Pilih salah satu nggih. Wénten Méong-méong, Ratu Anom, Putri Cening Ayu, Curik-curik, Juru Pencar, lan Jenggot Uban nggih. Nika pilih satu manten membuat video nggih, membuat video dengan menggunakan pakaian bebas nggih, bebas rapi nggih. Divideokan nggih. Divideokan lan ke-upload ke Google Classroom nggih. Nika pinaka tugas ring rahina mangkin, mangda alit-alit sareng sami membuat video nika nggih. Pinaka nilai nggih, Bapak akan menilai. Nah, nika. Inggih, untuk materi hari ini Bapak cukupkan. Nah, sebelum nika ingetang nggih. Ingetang 3M nggih. Napi nika 3M? 3M yang pertama, memakai masker, yang kedua, sering menjaga jarak, yang ketiga, sering mencuci tangan nggih. Mangda alit-alit setata kenak lan rahayu lan doh ring penyakit COVID-19 utawi pandemi sakadi mangkin nggih, alit-alit sareng sami. Dumugi iraga sareng sami prasida malih kacunduk ring sekolah nggih. Ngajah bareng mangda alit-alit sareng sami kenak lan rahayu nggih. Nah, nggih, untuk materi hari ini Bapak cukupkan. Bapak puput antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.